Bagian nasihat kamanakan ambo nikah di Jakarta, Pak. Besan kakak ambo ko, besannyo, itu para jamaah, tentara. Jadi, ruponyo baliau tu dakek, apo, jadi nan jadi saksinyo Pak Wiranto. Saksi kaduo Pak Amin Rais, iya kan? Tu saksi katigo Hatta Rajasa. Iya kan? Sudah tu ciek lai nan kini ko ketua PAN sia tu? Zulkifli Hasan. Ah, di muko urang tu ambo bacaramah, Pak. Iya kan? Di muko urang tu, di muko Pak Wiranto. Ah, itu sero jadi penceramah ko, Pak. Iya kan? Ah, tu ado imbau urang ustad. Ustad tu, Pak, itu artinyo, kalau ustaz, kecek urang, tu guru artinyo. Tapi kalau ustad, untuang sayuik tapi dapek. Nah, itu tu artinyo. Ah, malah kalau di kampuang ambo di Baso, ndak ado lo urang nyabuik ustad tu, ado sutek tu nyo. Ang lah jadi sutek lo kini aja. Muslimin, Bapak Ibu, para jamaah, kalau awak yakin baso akan mengejar kematian, banyaklah berbuat baik. Seperti Rasulullah. Jadi, keberhasilan Rasulullah itu, Pak, yang pertama bukan juga dari ibadah beliau, tapi karena akhlaknya. Karena akhlak beliau itu dipuji oleh Allah. Luar biasa, Pak. "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Dan sesungguhnya engkau, ya Muhammad, mempunyai budi pekerti yang mulia. Allah memuji akhlaknya. Dalam surat Al-Qalam ayat 4, surat Al-Qalam itu dimulai dengan satu huruf. Setelah kita membaca auzubillah jo bismillah, nun, ah, nun mah. Nun pakai ayat tu. Ya kan? Konon nun ikan tu, nun tu ikan yang menelan Nabi Yunus. Jadi ketika sudah ditelan ikan, nah, beliau tu ndak ilang aka doh. A nan takana dinyo, ambo salah. Baa Nabi Yunus tu, Pak? Mancaliak umat ko mada, Pak. Nah, bialah den pai sajo lai. Mada umat ko macam. Pai sajo lai. Pai taruih naiak kapa sakali, indak sakadar dakek pai tu. Ka pindah ka nagari lain. Tibo di tangah lauik, ombak gadang, samo jo di Rusia patang. Iya kan? Lah masuak aia ka kapa. Ko bacampakan barang nyo lah. Lah sadonyo kecek urang di Baso di kampuang ambo, lah jimek barang tu bacampakan. Lah kasado ano masuak lauik, barek jo lai. Ah, tapaso awak ko tajun ka lauik sabagian jo alat palampung ko aja. Ah, ndak bisa baitu sajo, diundi je. Tiok diundi, Nabi Yunus nan dapek. Ha. Ha, Nabi Yunus ko nan dapek. Tapaso baliau tajun ka dalam aia. Apa kata Allah? Telan dia aja. Ditelanlah dia oleh ikan. Ah, tibo di dalam, kaum muslimin, baru nyo tahu, "Ini kesalahan saya, ya Allah." Ka sia minta tolong? Hanyo zikir dalam paruik ikan tu. Angek-angek paruik ikan tu, nyo mutahan kalua baliak. Tibo Nabi Yunus ko di pantai, laloknyo tatilantang muncuang tangango. Iya kan? Nyo utus dek Allah kambiang nan gadang susunyo. Aia susu tu banyak. Nyo adokan susunyo ka muncuang Nabi Yunus, kalau itu sajo Nabi Yunus. Iya kan? Itulah tagoknyo sadang duduak, nyo tumbuahan dek Allah sabanta tu kundua. Kundua ko makanan nan sehat rupo, Pak. Tapi jan gagangnyo, Pak, makan, ya kan? Ha, buahnyo. Kan sehat Nabi Yunus. Ternyata Nabi Yunus menemui kaumnya, sapai baliau tu kaum ko sadarnyo tobat. Jadi yang namanya manusia itu, bapak-bapak, tetap ada kesalahan. Walaupun Nabi. Nabi Muhammad kekasih Allah, Pak. Datang Abdullah bin Maktum ka mananyo agamo, urang ko buto. Nabi sedang negosiasi jo kafir ko, jo tokoh-tokoh Quraisy. Agak masam muko Nabi ka Abdullah bin Maktum ko. Turun ayat, Pak. Ya, abasa wa tawalla. Ha, Nabi Muhammad pernah jo basalah model itu, Pak. Nampak dek Allah perubahan wajah Nabi ko, nyo tegur, turun ayat. Jadi awak ko ndak do ndak salah. Cuma jan berkesinambungan salah tu nan samo. Ya kan? Sabab umua awak makin abih juo. Kutiko awak lapeh SD, Pak, lah lapeh SMP, lapeh SMA. Kalau anak kini kan bacoret di baju kan? Nah, awak lain dak dulu tu. Ah, beko lah masuk ke perguruan tinggi, batamu awak jo kawan-kawan. Ang di ma jadinyo nyambuang? Ambo di Unri, sabab mamak ambo sinan. Ya kan? Ha. Waang di ma? Ambo di Bung Hatta, sayo lai dakek dari rumah, ndak manyewa oto doh, sabab urang gaek ambo razakinyo pas-pasan. Waang di ma? Ambo di ma nan dakek sajo. Di ma nan dakek sajo ko, UIN, nan dakek dari rumah. Iya kan? Ah, tu ndak basobok-sobok lah, lah samo tamaik kuliah. Alah tamaik ang, alah, ambo nyambuang S2 kini. Pi ambo lah dapek karajo, di ma? Di Telkomsel. Waang? Ambo di PLN. Ang di ma? Ambo di PT Semen Padang. Ang di ma? Ambo di Bank Mandiri. Ha, tu beko batamu lo. Alah babini ang, alah, lah duo anak den. Ang, ambo alun juo lai, urang namuah awak indak, awak namuah urang indak. Ha, ko kanai suntuang palalai ang. Ya kan? Bialah den cari ang. Ha, ini. Ah, beko basobok lo baliak. Lah kuliah anak ang? Lah bara tahun? Alah, lah salasai lo anak ambo kuliah. Sobok lo baliak. Lah baminantu ang? Alah. Tu lah tibo umua 58, lah pensiun ang, 2 bulan lai. Basobok di kantua samo mintak pensiun. Lah bara urang awak nan pensiun ko nan mati? Itu tanyo lah kan. Ya kan? Alah gaek dari tu, sobok lah kantua pensiun baliak. Bara urang nan tingga lai nan samo pensiun jo awak? Ado jo nan panjang umua, tapi indak produktif lai. Sampai umuanyo 97. Tibo anak jo cucu ka rumah, anak sia agak lupo deh. Aja tu. Itu ndak bisa dipungkiri, Pak, dalam hidup kita. Ya kan? Ah, seperti itulah kita ini. Akhirnya dunia ini kita tinggalkan. Ya kan? Jadi kita ansu-ansu, pas sarupo Nabi ndak mungkin. Ndak mungkin. Cuma nan dikecek Nabi amalkanlah. Nan paralu na dulu manjauhi riba ko. Asa riba jan sato jo lai. Ambo laki ambo mati, Pak, kalau lai ndak parusak na oto Avanza ambo kini tu, itu sajo. Inyo barasiah, Pak, barasiah, pandai urang mamaliharo nan bali partamo. Iyo. Nyo kadang-kadang, Pak, dek tongek kawan, itu jo oto lah. Tongek, Pak. Ha, bali jo oto nan baru. Nyo bao, tabayia tigo kali lipek awak tu mah, Pak. Ambo ado mambali oto baru, cik. Anak ambo lah basandang pitih kontan ka sinan, Pak. Tapi oto baru nan murahnyo, Calya, Pak. Calya kan oto murah tu. 148 sahari tu nyo. 148 juta. Ah, inden 2 bulan, Pak. Ko pitih aja mah. Tapi kalau kredit, kalua sore bisuak. Ndak urang galadi aja tu. Nah. Tapi inyo urang kapia, urang kapia tu bak kato inyo lah. Nan awak urang Islam ko terlibat. Jadi, kalau kita mematuhi apa yang disampaikan Allah, berarti kita sudah berakhlak kepada Allah. Telah kita amalkan apa yang dikatakan Rasul, kita sudah berakhlak kepada Rasul. Kalimatnya simpel saja dalam Al-Quran, "Ati'ullah wa ati'ur Rasul." Nan paralu nak ka diingek kato-kato Allah ko. Allah tidak menganiaya mereka. "Wa hum la yuzlamun." Bacolah sajak pangka ayat ko yo. "Man jaa bil hasanah." Barang siapa yang datang berbuat kebajikan. Ini kita membandingkan sayang Allah dan bencinya kepada orang. Jauh lebih banyak sayangnya. Siapa yang datang dalam hidupnya ini berbuat kebajikan, falahu asyru amsaliha, maka 10 kali lipat balasan darinya yang baik yang dia buat itu. Cieknyo buek nan baik, 10 balasannyo. Wa man jaa bis sayyi'ah. Urang nan datang berbuat kejahatan, keburukan. Ah, di balakangnyo, ndak falahu asyru amsaliha, fala yujza. Tidak dibalas oleh Allah illa mithlaha, kecuali satu seperti yang dia lakukan. Kalau ciek awak buek kejahatan, ciek lo dosonyo. Kalau 10, baru 10 lo. Hanya seperti yang dia buat, kata Allah. Akan mah ka dicari kasih sayang Allah seperti itu tu. Ujuangnyo, wa hum la yuzlamun. Mereka tidak dianiaya oleh Allah. Jadi, orang teraniaya ini, yang menganiaya dirinya siapa? Dia sendiri. Ya kan? Dibuek barutang ndak tabayia, awak susah dinyo. Ya kan? Susah lalok malam, malu siang hari. Makan di lapau sajolah, Pak. Awak pagawai tu, ah, ndak. Janjian abih bulan nyo lah gajian, ya. Nah, makan nak di Beringin Edi. Ya kan? Kredit, dia makan. Beko abih bulan ko pitih ko ado paralu nan lain, ndak dibayia tu. Di lantai jangan makan ka sinan lai. Ndak. Sakali ari ujan lalu awak sinan batuak urang Beringin Adi tu, awak takajuik surang sajo. Kecek urang, kecek awak nyo mintak utang. Itu akibat utang. Tapi kalau awak ndak bautang, dado busuang, kapalo tagak, wibawa ado. Tapi kalau awak banyak utang, nampak urang bakalompok-kalompok duduak mangecek tu, mancaliak inyo ka awak, awak lah rasan tu. Iya kan? Itu. Nah, jadi Allah tu sangat cinta kepada umat. Kito apo lai? Awak lah takana babuek baiak, tapi ndak jadi talakuan doh, karano ado masalah. Kan ndak jadi tu doh. Niat babuek baiak tu disurek pahalo ciek, Pak. Dibaliak baliak, awak baniaik babuek buruak, tapi awak mangecek jo kawan lu, si anu tu ka ambo apoan aja, ambo balian sakik ati ambo ka inyo. Ah, kecek kawan ka awak, jan lai. Ndak salasai sadonyo kalau awak mandandam. Biasalah Allah mambalehan. Maafan sajolah inyo aja. Ndak jadi awak mambaleh doh. Niaik babuek buruak mambaleh tadi ndak jadi doso doh, Pak. Tapi niaik babuek baiak ndak jadi, disureknyo pahalo ciek. Niaik babuek buruak ndak jadi, ndak disurek doso. Nah, kini kito caliak papatah Minang. Panukiak pisau sirawik, dipatungkek batang lintabuang, salodang jadikan niru. Nan satitiak jadikan lauik, nan sakapa jadikan gunuang, alam takambang jadi guru. Bu, ibu alah mancubo cirik talingo? Alah. Ambo alah, sabab ayah ambo ngecek dulu. Iya kan? Tapi ndak mamakan doh, sakadar di ujuang lidah sajo. Bacik talingo tu paik. Paik. Lah. Itu katigonyo tu dokter THT punyo karajo. Telinga, kerongkongan, hidung. Nah, ibu-ibu, bapak-bapak, kemudian aia ludah bamangko tawar. Aia cirik talingo baa mangko paik, aia mato baa mangko asin. Tu alam takambang jadi guru tu, Pak. Cubo sorang, Pak, manunjuak nan ma nan tahu. Sorang sajo jadi. Lah salamo ko iduik indak tahu sorang sajo. Baa mangko talingo paik di dalam cirik. Dilatakanlah, diagiah aia talingo tu ka lalok, Pak. Indak luluihnyo ka dalam. Ha, aianyo tu paik tu. Bab itu, kok masuak si pasan aluih, kalo aluih, nyo lari kalua baliak. Ndak tahan inyo paik tu cirik talingo tu. Jadi, kalau masuak si pasan aluih ka dalam, nyo kalua baliak, Pak. Baa mangko aia ludah tawa, supayo apak tahu nan asin, tahu nan manih, tahu raso durian, tahu raso rambutan. Kalau aia ludah apak tu asin, lai babeda sadonyo. Durian pak makan, durian na ko asin. Pak makan manggih, manggih ha ko asin. Ya kan? Baa mangko aia mato asin, untuk memelihara retina. Iyo masih aia talingo, aia mato? Iyo. Kalau manangih awak, lupo awak maapuih jatuahnyo ka muncuang asin. Itu untuk memelihara retina mata kita. Sudah aturnyo dek Allah Taala. Fi anfusikum afala tubsirun. Apa yang dalam dirimu tidak kamu perhatikan? Begitu cintanya Allah kepada umat. Jadi yang menganiaya diri itu umat itu sendiri, bukan Allah. Tadi kami ka kamari, Pak, banyak hutan bekas terbakar. Indak ari kan yo kemarau. Mambakar hutan tu, Pak, jan apak cubo-cubo, gadang dosonyo tu. Itu ambo caliak banyak kabel kan nan tabaka. Tu tapaso diganti tu. Ya kan? Bara biayanyo. Ya. Jan mambaka-baka tu. Bara urang ka manuntuik awak di akhirat nanti. Ya kan? Sadang rokok sajo dibaka, Pak, kanai paru-parunyo. Ya kan? Ndak picayo, Pak, cubolah. Paru-paru nan kanai jo jantuang nyo tu, dek nikotin tu. Sadang gigi itam nyo. Urang parokok caliak lah gigi, Pak, itam. Ditanyo ka bininyo, "Suami ibu parokok, Bu?" "Iyo." "Babau muncuangnyo?" "Bau ayam," je. Lain nyo layan jo kami, Ustaz, tu dek ibo sadonyo nyo takuik ka badoso. Lain tadanga dek apak tu. Ha, itu. Barantilah maisok lai. Ustaz Samad mangecek ndak ado rokok dalam sarugo tu, Pak. Ya kan? Jadi, kalau dietong nikmat Allah ka awak ndak bisa taetong. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Nah, kalau kito ka maniru akhlak Nabi, lai buliah awak mancurigai urusan urang? Ha? Buliah ndak awak mancurigai urusan urang kalau ka maikuik Nabi? Indak. Urusan awak sasalasaian. Urusan urang tu ndak ado hubuangannyo jo awak. Tu ndak ado hubuangannyo jo awak. Caliak dek ibu, urang nan masuak ka sinan sanin tu maurus urang, inyo taniayo. Ah, contohnyo, toge. Toge lai ado nan luruih nampak dek ibu. Caliaklah toge lai ado nan luruih. Bengkok sadonyo. Bab itu, nyo masuak ka urusan urang sadonyo. Ka lotek nyo masuak. Ka pecal nyo masuak, ka gado-gado, masuak ka tahu isi. Ah, bengkok badan tu. Jadi, kalau awak ingin maniru Nabi, meneladani Nabi, ya kan? Uruslah urusan awak. Kalau kita menunjuk satu ke depan, tiga ke belakang. Labiah-labiah rancak awak maetong diri pado maetong urang. Nah, tu ciek lai. Nan mudo-mudo kalau ingin meniru Nabi, jo ijazah asli kalian masuk karajo. Kan? Sabab Nabi tu amin, atau bisa dipercaya, jujur. Kalau jadi pelajaran awak tu, nan lah tajadi, Pak. Ini. Nyo goreng dek urang, ndak baranti-ranti sampai kini. Kalau muncuang tabuah, muncuang tabuah, Pak, beduk, tu bisa ditutuik. Barana ka kareh bunyi tabuah tu ndak digua tu. Nyo aniang tu, tu mah. Tapi kalau muncuang urang, ndak bisa ditutuik. Ibu, bapak yang terhormat, sabagian kawan kami lai maniru Nabi, Ustaz, ah, sambilan lo bini ambo. Banyak urang awak cito tu, Pak. Bangko bini Pak jalai maniru Nabi je. Baco sejarah Nabi babini sambilan tu. Bini nan partamo lai gadih. Ndak, apak lah dapek nan gadih. Ambo dapek nan gadih, ya. Nabi jando dapek partamo. Itu kadarullah. Sia bini baliau nan gadih, ciek sajo. Siapa? Ibu Aisyah. Ibu Aisyah tu kan anak Abdullah. Ba mangko Abdullah tu batuka namonyo jo Abu Bakar? Karano anak perempuannya sangat cantik, Ibu Aisyah tu. Perawan cantik itu bikir atau bakar. Jadi diubahlah namo beliau Abu, bapak si perawan cantik. Nah. Ambo kalau baitu lo tiru, Bu, Pak, ambo kini ko, ya kan? Bisa, Ustaz, sia namo? Abu Zukriah. Anak ambo nan tuo Zukriah. Bapak si Zukriah. Abang ko tambah lo jo Sidik. Nah, ya kan? Urang kini lahia anak kan langsuang sajo bagian namo Abu Bakar Sidik. Salah. Caliak dulu, kalau ndak korupsinyo baru ditambah jo Sidik. Kalau korupsinyo Abu Bakar Kalera se namonyo. Ako sajak lahia lah bagilah namo anak Abu Bakar Sidik, alun tantunyo ka jujur deh. Abu Bakar tu lah kudian tu, Bu. Karena apa? Karena seluruh orang mendustakan Nabi. Sia nan mangecek, kecek Abu Bakar. Muhammad, kalau Muhammad yang berkata, saya percaya. Maka ditambah namonyo dek Nabi Abu Bakar Siddiq yang membenarkan Rasul langsung. Dialah dari laki-laki dewasa yang mulai masuk Islam. Awak dek ingin namo sahabat Nabi lo, ya lah, dek lah namo anak awak Abu Bakar Siddiq. Kironyo narkoba. Ndak suai nah. Ya kan? Lagi asa namonyo Prengki, nah, kan? Sadang namo ambo sajo, Pak. Tapi ambo basyukur jo nyo ayah ambo mancari. Namo ambo ko, Bu, bermasalah. Di ma masalahnyo, Ustaz? Di PLN. Sudah ambo mambayia lampu, Pak, kan dapek struknyo tu, karatehnyo tu. "Terima kasih, Nyonya Ristawardi," je. Iya. Karena Rista ko mungkin padusi ambo katonyo. Limo kali bini ambo baranak dek ambo. Ah, banyonyanyo kan. Tapi ambo basyukur, namo ambo tu Ristawardi. R tu artinyo rukun. Ndak pernah carai jo ibu, kecuali carai mati. Tu ka baliak. Nan kaduo, istiqamah. Nyo ajak dek babarapo partai, Pak. Ambo masuak partai, ambo ndak amuah, ambo bialah jadi ustaz sajo. Ya kan? Ndak sato ambo. Sajak ambo ka pansiun lah, Pak, 18 tahun nan lalu, alah diajak ambo masuak PAN mah. Urang reformasi. Nah. Ya kan? Nah, jadi ambo istiqamah sajo jadi ustad. Jadi ustad ko lain lo seronyo, Pak. Batua. Nan partamo, a samba ustad, tu nyo tanyo dek urang. Iyo, Pak. A minum ustad. Kan? Kecek ambo, ambo makanan ambo nan tinggi-tinggi sajo. Ah, ko lah makanan ustad. Ko lah payah lah pangurus ko mamikian, jariang jo patai je. Jariang jo patai tu kan tinggi tu. Kalau ikan patin, ikan bawang tu randah. Letaknyo di bawah. Ah, kemudian bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, awak disuruah urang duduak agak tatinggi. Ado rektor di bawah, ado jenderal. Ambo magiah nasihat kamanakan ambo nikah di Jakarta, Pak. Besan kakak ambo ko, besannyo, itu para jamaah, tentara. Jadi, ruponyo baliau tu dakek, apo, jadi nan jadi saksinyo Pak Wiranto. Saksi kaduo Pak Amin Rais, iya kan? Tu saksi katigo Hatta Rajasa, iya kan? Sudah tu ciek lai nan kini ko ketua PAN sia tu? Zulkifli Hasan. Ah, di muko urang tu ambo bacaramah, Pak. Iya kan? Di muko urang tu, di muko Pak Wiranto. Ah, itu sero jadi penceramah ko, Pak. Iya kan? Ah, tu ado imbau urang ustad. Ustad tu, Pak, itu artinyo, kalau ustaz, kecek urang, tu guru artinyo. Tapi kalau ustad, untuang sayuik tapi dapek. Nah, itu tu artinyo. Ah, malah kalau di kampuang ambo di Baso, ndak ado lo urang nyabuik ustad tu, ado sutek tu nyo. Ang lah jadi sutek lo kini aja. Jadi Rasulullah babini nan kaduo anak Abu Bakar, Ibu Aisyah tu nan gadihnyo. Nan lain, Pak, janda-janda yang suaminya berperang pada jalan Allah bersama Rasulullah, kebetulan dia gugur syahid pada jalan Allah. Istrinya tinggal menjanda, anak yatim ado nan limo, ado nan anam. Anyo suruah manikahi jando nan baranak yatim anam urang tu. Jadi, apak kok ka babini salapan lai, cari jando nan anak yatim anam-anam urang tu. Ya kan? Buliah. Tapi kini di dalam surah An-Nisa, ndak buliah lo doh sakali salah sajak Nabi tu. Ampek buliahnyo. Iya kan? "Fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa sulasa wa ruba'." Ampek buliahnyo, Pak. Tapi dipikia lo nan ampek tu dulu. Bab itu, ado peringatannyo ayat di ujuang lai. "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Kalau engkau khawatir ndak ka adil, fawahidah, ciek sajolah. Atau nan kaduo, masalah finansial. Lai ado ndak pitih pambalanjoi bini baduo? Ha, tu paralu jo dikaji tu, Pak. Jan babini-babini se pitih ndak ado. Iya kan? Kopi paik indak bagulo dibuek urang Batusangka, pitih sarik bini baduo, akhianyo lalok di dangau tingga. Iya kan? Ba mangko sinan, bini nan tuo mausie, bini nan nomor duo manulak. Iya kan? Karano pitih ndak ado. Perempuan pada dasarnya, bapak-bapak, ibu-ibu, nyo labiah sayang jo emas daripado emasnyo. Atau mangko padusi ko di sarugo nanti ndak buliah balaki banyak sarupo laki-laki. Laki-laki ko di sarugo nanti, Pak, batambah bidodari sambilan. Masing-masing kita, Pak, sembilan bidodari hurun ain yang belum pernah disentuh laki-laki manapun. Sambilan banyaknyo tu. Ha, tambah jo bini apak ciek lai masuak sarugo, 10. Ya. Jadi saba sajolah babini ciek ni. Baa caronyo nak dapek dek kami babini sambilan tu, Ustaz? Eh, capek mati. Nah, kemudian bapak-bapak dan ibu-ibu para jamaah yang terhormat, apa lagi yang membuat Nabi itu berhasil dalam hidupnya? Makanya patut kita teladani. Beliau itu apa yang diperintahkannya, dia menjadi pelaksana utama. Diparintahnyo urang salat tahajud, walaupun itu sunat, Nabi tu salat tahajud, Pak, dek panjangnyo ayat nan nyo baco, sambok kakinyo tu tagak. Padohal Nabi tu ndak gaek bana, maningga se umua 63. Sambok. Apa kata istrinya kepadanya, "Ya Rasulullah, sebelumnya engkau kan sudah diampunkan dosa engkau yang lalu, yang sekarang, yang akan datang. Malah engkau maksum, ndak ada dosa, ya Rasulullah. Dan engkau dijamin masuk surga. Engkau kekasih Allah. Untuk apa? Sudahlah sambok kaki, istirahatlah, ya Rasulullah." Apa kata Nabi dengan tersenyum? "Apakah saya tidak bangga, ya Aisyah? Disebut oleh Allah kepada malaikat bahwa saya hamba yang pandai bersyukur." Jadi, inti ibadah Nabi itu, Pak, indak minta masuk surugonyo doh. Dia mengharapkan pujian Allah bahwa dia pandai bersyukur. Kenapa ka sinan tembaknyo? "La in syakartum la azidan." Kalau bersyukur itu ditambah oleh Allah tanpa diminta. Andaikan tidak ditambah di dunia ini, itu akan digenapkan dengan masuk surga. Jadi, kalau ado raso syukur, rasonyo nan ndak dibaleh Allah, bisa awak marasoan, tunggu sajolah di sarugo nanti. Sebab Allah sudah berjanji, "La azidannakum," akan saya tambah. Tapi kalau sabaliaknyo, "Wala in kafartum inna azabi lasyadid." Ya. Jadi, makanya perintah Nabi itu berwibawa, ajarannya diikuti, karena dia yang melaksanakan dulu apa yang dia perintah. Itu Rasulullah. Inilah yang akan kita tiru. Nah, sabagian awak indak, Pak, tabaliak. Kecek Allah, ya kan? Kalau ayah lah awak gaek, awak mamaliaro ayah jo induak tu. Ya kan? Ayah awak ko panjang umuanyo, awak mamaliaro. Ado urang kini banyak nyo antang ka panti jompo, Pak. Lah marauang bie no sinin. Lai tahu bie no? Ah, bie no tu ke? Amaknyo. Itu kan? Kalau awak dahulu jolong lahia dimasuakan ka palastik itam dek urang gaek, dianyuikan ka Sungai Siak, lai ado awak kini? Ndak, bangko dianta urang gaek ka panti jompo. Kalau ado apak nan co itu, sudah ngaji ko langsuang japuik. Ya kan? Banggalah awak mamaliharo urang tuo. Ado lo ciek lai, lai ndak nyo antaan urang tuo. Ma, iyo, kanduangan ambo kini lah 9 bulan, Ma. Etongan ari se kecek dokter lai. Ya kan? Datang Ma ka Jakarta, ya. Ah, ka manga awak ka Jakarta tu? Ma beh ano baranak kaciak. Iyo. Iyo. Iyo, baduo-duo sajolah pai jo apak. Ha, lah sayo, apak ko lah gadang batinyo, buliah duo pai jo apak. Lah tibo ari H ko, kecek bininyo ko, "Pak, kalau pai lo apak, kambiang sia magiah makan." Ah, lah tingga si apak ko jo kambiang. Ah, sia nan badoso ko? Anaknyo tadi, semenjak dari kandungan setetes mani, sampai segumpal darah, sampai sebongkah daging, barabuik dunia jo akhirat, kutikonyo maajan anak, ado nan lipek pandan, ado nan sonsang, sakik sakali. Kutiko ketek nyo paliaro, bakurang-kurang nyo lalok, awak sadang makan, anak buang aia ketek jo buang aia gadang, diabehannyo. Tidak wajar urang tuo awak mangasuh anak awak lai. Ya kan? Tak wajar. Nah, ini ibu-ibu. Jadi, nan mudo-mudo, jan disuruah jo urang gaek mangasuah anak. Nyo lah payah mangasuah awak dulu. Titipkan di TPA, tempat penitipan anak. Indak ambiak kain panjang ciek, dukuang anak tu kama pai. Dulu urang tu itu lah. Jan urang gaek disuruah. Pabilo urang gaek awak ka baibadah lai, disuruahnyo mangasuah anak, urang azan nyo aturan ka musajik, nyo mabenci anak awak. Nah, lai tadanga di kalian ibu-ibu muda tu? Cari urang ka mamaliaro anak awak. Iya kan? Nah, kalau itu, ibu-ibu dan bapak-bapak, rasonyo iyo ndak basuo dek Nabi. Karano baliau umua 6 tahun, amanyo lah maningga. Dalam kanduangan apa lah maningga. Dapek pantunnyo kalau jadi anak yatim tu, apa? Lai. Nah, bia den tunjuakan pantun. Pagi-pagi Lubuak Bagaluang, patang-patang ka Tanjuang Saba, pukua 2 ka Tanah Sirah, taruih ka kampuang nak rang Cangkeh, tagak di ujuang tanah lapang, dibuang pandang ka piai, maijau padi tangah sawah. Sarik kok indak bamandeh babapak kanduang, ibaraik lado ndak bapaga, jawi jo kambiang ka marancah, itiak jo ayam ka mangakeh, urek layua batang tajungkang, mungkin lamo ka mungkin sansai, mungkin ka caia jadi tanah. Tu kecek urang bapantun, cubo ulang baliak pantun. Ya kan? Begitulah penderitaan anak yatim piatu tadi. Tapi kenapa Nabi berhasil? Allah sudah merancang bahwa Nabi itu akan dijadikan, walaupun dia tidak terlalu panjang umurnya 63, tapi dia mendapatkan umrun sani, umur yang kedua. Lai ado umat Islam di dunia ko, Pak, tu ado salawat sinan. Ado asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, barangkali namo Nabi tu. Kenapa begitu? Setiap detik ada orang yang berselawat. Setiap detik ada orang yang bersyahadat. Karena apa? Karena bumi ini berputar. Nah, itu Rasulullah sallallahu alaihi. Bu, Rasulullah tu kutiko iduik, ado ndak pai haji jo pai umrah? Ado. Sadang dari Pakanbaru ko, salah pai awaknyo, kampuangnyo sinan. Itu tu gak capek lah manjawek teh. Ya kan? Ado ndak Nabi tu pai umrah jo pai haji? Jadi, kaum muslimin, untuk mangaji kamari salamo 3 hari ko, iko nan maundang ateh namo, apo namo? Umrah Berkah. Ko jaketnyo jo aponyo ambo sandang. Salendang, sal ya, tambah jo jaket. Jadi, dengan kadarullah, ibu-ibu, bapak-bapak, ambo ka dibao dek Travel Berkah ko, jo manajer ko, pai umrah, insya Allah, bulan Desember tanggal 6. Ya kan? Kalau ado jamaah Al-Furqan ingin barangkek bareng jo Ustaz Ristawardi, sia nan mandaftar malam kini, di lua ado anggota baliau. Itu didiskon lo 1 juta. Ya kan? Nah, ini ibu-ibu tu, Pak. Ya, nyo kan barangkek bareng kecek urang kini kan. Nah, kalau bapak ibu barangkek samo jo ambo Desember, kok indak karano pusatnyo siko, ya kan? Ndak ado pitih untuak Desember lah, kok pabilonyo. Nah, sebab itu, ibu-ibu dan bapak-bapak, saya lihat ya, karena sudah banyak juga travel yang membawa saya untuk umrah ini. Ado nan di Duri, ado nan di Cimahi, Jawa Barat, ado nan dari Bukittinggi. Saya lihat untuk travel umrah berkah ini, itu ndak apa kita mendaftar bergabung sama beliau. Apa yang diperlukan syaratnya, itu sudah mencukupi. Ya kan? Nyo nan takuik awak travel ko, Pak. Awak sampai Jakarta sajo, ndak ado visa. Ado nan tibo di Arab, ndak ado hotel. Jadi, kato Bapak Pimpinan, sia nan mandaftar malam kini, ya kan? Itu didiskon 1 juta masing-masing. Untuk itu, bapak-bapak dan ibu-ibu, para jamaah yang terhormat, mungkin kalau kita berangkat haji, ya, ambo untuang sajo diagiah rasaki dek Allah pai haji ko dulu dibiayai dek perusahaan. Kutiko ambo umua 42. Ya kan? Lah lamo, Pak. Dapek ambo karyawan teladan pai haji. Kalau kini lah ambo mandaftar haji ko umua 73, manunggu 30 tahun. Atau 103. Rasonyo ndak mungkin umua ambo 103 dah. Ya kan? Walaupun nan mapuan itu Allah, ya kan? Ado urang maningga patang ko di Padang, tu 104 umua baliau, padusi. Tapi lah lamo dilapiak katiduran. Lah batahun-tahun ndak pandai manga lai, tapi disampaian umua baliau 104. Saya doakan bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah Masjid Furqan ini diberi rezeki oleh Allah, kita wujudkan, kita sampai ke kampung Rasulullah, dan kita bisa meniru akhlak Rasulullah. Kalau kito basalawat dari Pakanbaru, salawat awak, ibu-ibu dan bapak-bapak, dibawo. Tapi kalau awak lah tibo di Masjid Nabawi, salawat awak lansuang, karano tampek Nabi di sinan. Saya doakan Bapak Ibu dapat rezeki untuk umrah ini. Itulah ceramah kito malam kini, Pak. Ndak ado ambo baceramah nan sapanjang tu. Ya kan? Ha, sakali ko lah sapanjang mano tu mah. Kalau ambo tambah juo, ambo takuik kok ado jamaah nan datang ko nan baru nikah tadi pagi. Ha. Anyo lah rindu jo bininyo, nyo lah nak pulang, ha, ceramah ambo tambah juo. Ya kan? Ha. Kalau ado nan salah, Bapak Ibu, tu dari ambo sadonyo. Kalau ado nan bana dari Allah, kita minta petunjuk kepada Allah. Kita manfaatkan tahun baru ini menjadikan kita semakin taat dari tahun-tahun yang berlalu. Kalau ado karambia, insya Allah ado katapang. Kalau ado ambo dipanggia, insya Allah ambo datang sesuai dengan jadwal. Itu melalui manajer. Ditelepon Pak Manajer ko, ya kan? Baliau nan manyusun jadwal. Mangko doaan Pak Manajer ko iduik juo. Ya kan? Itu Bapak-bapak, ya kan? Bab itu ya. Insya Allah kalau sampai, Bu, kami kapatang ko lah Zoom ya, mangecek ceramah dari jauah jo urang Minang nan ado di Japang. Jadi urang Minang se labiah 700 sinan, Pak. Japang tu. Ha, wirid Zoom namonyo. Katonyo, mungkin ndak talalu lamo, Buya, pi alun jaleh lai. Kami baiyo-iyo dulu, Buya kami datangan ka Japang ko, ceh. Insya Allah. Jadi, ambo minta doa ka jamaah Furqan, supayo jo ambo jan mati. Lah baliak di Japang tu, kok ka mati ke baliak Japang tu, tu ko ayo lah. Kini untuak gadang lo ati urang imigrasi. Atau ambo lah ambo parajai bahaso untuak di imigrasi tu bahaso Japang. Nan biaso, nanyo tanyo tu, Walaupun paspornyo liek, awak nyo tanyo jo. Ha, nyo tanyo, "Ang urang ma?" ceh. "Watashi wa Indonesian desu. Hai," ceh. "Ambo urang Indonesia," ceh. Tu gadang jo atinyo dijawek jo baso inyo. Tu nyo tanyo namo lai. Dijawek jo baso Japang sakarek, jo baso Inggris sakarek. "What's your name?" ceh. "Domo arigato gozaimasu, master. Hai. My name Ristawardi, the King Golden Stick." Namo ambo Ristawardi, inyiak tungkek marajo batungkek, ah. Doa namo dia, Bu. Di ambo minta maaf, moga-moga kita diberi oleh Allah hidayah sepanjang masa. Amin. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.